Salut Tundut, bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous parler de toponymie, notamment des noms de lieux et des noms de communes en lien avec l'eau, en Dour, en breton. Donc l'eau, c'est un élément qui est présent quasiment partout en Bretagne, voilà, et c'est normal qu'on le retrouve dans un certain nombre de paroisses et de communes actuelles. Alors on peut aller comme ça de la source à l'océan, donc en commençant par Stival. Stival, tout le monde pense à Alain de Stival, bien sûr, qui est son nom de scène et qui veut dire la source. Et donc c'est un terme qu'on trouve dans Bulat pestivien, Mel pestivien, Pen stivienne, donc l'origine, le bout des sources. On continue un petit peu, en Centre-Bretagne on a beaucoup de zones humides, voilà, qui est rendu par le terme souvent Gwern, qui est une zone humide, un marécage, et c'est un terme qu'on retrouve dans Guerlédan, Gwern-les-Dents, donc combiné avec l'adjectif large ou encore Guerlesquin. Ces zones humides, en fait, on peut quelquefois les traverser à certains endroits par des zones plus facilement accessibles. Roudour, le gué en breton. Donc on retrouve par exemple dans Roudou, Alec, combiné avec Alec, les saules. Ou alors on pense bien sûr au fameux stade de Guingamp, à Roudourou, voilà, au pluriel. Ou alors une autre façon de passer ces zones humides ou ces rivières, ces ruisseaux, c'est bien sûr de construire un pont. Et ça a donné pas mal de noms. Pont-Divy, donc Pontivy. Pont-Nabat, Pont-l'Abbé. Ou alors encore en Enbond, le vieux pont. C'est-à-dire Enbon. Ces ruisseaux-là ont petit à petit des rivières, et rivière en breton ça se dit ster, et alors là on arrive à l'Anarchter, donc la lande de la rivière. Quand deux rivières se rencontrent, ça donne un confluent, qui se dit en breton Kember, et qui a donné bien sûr Quimper, donc entre le confluent de l'Audet et du Ster, ou alors Kemperlé, l'Élé et l'Isole donnent finalement la Laïta. Et on arrive comme ça à l'embouchure qui se dit Ben en breton. Donc on a Ben Audet, l'embouchure de l'Audet, Binic. Et donc sur le littoral, dernier élément, ce sont les anses qu'on peut retrouver tout au long du littoral breton. Donc c'est plutôt le terme poule qui est une anse ou un trou, une anse. Et donc on a comme ça Pouldu, l'anse noire, le trou noir. Ou alors Pempoul, qui est combinaison Pen-Arpoul, le bout de l'anse, ou un autre Ploumanach, donc Ploumanac comme on prononce en français, mais la bonne prononciation c'est Ploumanach, et qui est donc une déformation du terme Poul Armanach, donc l'anse du moine, sûrement référence à Saint-Guirec, à Perros-Guirec. Voilà. Merci à vous, allez, Canavo.